Te ecche ei video bo mui banangotte olode jar jar PAN card age tarare mui ekkan important hobor janei dibatte. Te hindokke important hobor sen mui tomare ekkunu hoi dim. Te se hoboran olode 31 tarik March mas 2023 bidire toma PAN card tan doi Aadhaar card tan hamakkai guri link gora porette. Te mui agediyo balok pola video banei banei janei dong, toma Aadhaar card tan doi PAN card tan link gora poribo gurinei. Te sokkeneyo ek dagi link gocchon obol, te mone gorong bek bage je link no goron obol. Te ek dagi dogon ole mui mone goronge udani bicchojo no jan obol. Te eccheyo thik sedokke dogon olen tumi ek dagi bicchot no jeba, link gora poribo gurinei. Mane link gorile pare, no gorile pare, sengerine mone goriba biline mui mone gorong. Hintu mui tomare olode ecche proof sara hoda no hom, bego first olode mui tomare ekkan proof degang, bicchot jo para. Hindokke proof? Te ibet olode mui ikko news website hulim, te siyot olode mui tomare degei dim, gicche gicche guri mane oi na noi, se news sanot ami sebong. Te ikkunu olode link gotte olode je je nahi mane link no goron, ikkunu free guri link guri no paribe gar tara. Te agedi jokkene jani dong, sokkene ole free guri link guri pare. Te ikkunu olode link gotte ebar 1000 tenga bego first juribana di puribo, ye ibet lega age. Te bego last date olode ye March mas 31 tarik 2023. Te judi ei bidire tumi link gorode oi sokkene 1000 tenga loi sariba, fine dibiba de ai de. Te je je agedi link goccho sigun do free guri guri paccho. Te sokkene mui hengerini link gorana sine sigeyong. Te ikkunu link guribar porane hole 1000 tenga bego akke fine di puribo. Tar pore te tumi toma Aadhaar card tan doi PAN card tan link guri pariba de. Te judi 31 tarik pure jai de oi sokkene toma PAN card tan mane invalid oi jebogoi. Te ba invalid oi no geleyo judi aro time o bare goi de oi, sokkene fine un bari paron doi, tengagun 1000 ottun 10,000 oi paron doi. Te sinottei hengerini link gorana sini do mui agedi sige jeyong, hintu se doge doge ekko guri no pare ar. Bego first olode ekko tomar ekko 1000 tenga juribana gora poribo de, mane juribana di poribo de. Te tumi ek dagi mone guri paro bole ase PAN card tan mane invalid oi gele hi oi. Te tumi PAN card or hindokke mullo, hindokke important, tumi ek dagi hobor no po, bek bak manje je hobor no po bol, PAN card or mane hi role, hitte mane PAN card tan bana oi, hitte ami PAN card banei, se uddessogan tumi ek dagi no po obol. Te tumi mone guri paro sen invalid oi gele jokko, hintu future-ot tomar ektal mane hani age. Te hindokke hani age sen mui tomare hoi dong. Te sen honne de mui tomare ekka guri hong, te har har link age, har har link nei, sen olode ecche video-t mui tomare check gorana sigem be. Te tumiyo toma PAN card tan do Aadhaar card tan link age na nei, tumi ecche video bo se sai check guri pariba de. Te mui tomare ekka guri hanigan bangi dong ugure ugure hi hani obo. Te dhoro tumi PAN card tan do Aadhaar card tan link no gorila, toma PAN card tan invalid oi gelo goi. Te tumi judi ektal ektal tenga aro hara hotte oi, mane 50,000 ugure judi tumi transaction guribar sele sokkene guri no pariba. Te se bara bank-ottun loan lobar sele loan loi no pariba. Te je je nahi esong account no hulo, account huli no pariba, hitte ikkunu account hulle prai PAN card sara mane huli no pare. Te se bara ektal mane PAN card toi ham sole, bank-o ham. Te sini olode mui judi mane detail guri bangi dibar sele video ektal lamba obo. Te tumi mone guriba de olode bicchot jeba de olode gicche gicche guri Aadhaar card tan do PAN card tan link gora puribo gurinei. Te aro ek dagi tumi mone guri paro obol, a PAN card tan burbak gele jokkoi na ami nuo banebong aro, mane nuo gurinei ami aro apply guribong, sengerine mone guri paro. Hintu iben olode mui tomare hoi dong, ekjone olode ikkanottun para PAN card apply guri no pare. Te judi mane tumi nuo banebar sode oi, mane nuo PAN card judi apply guribar sode oi, sokkene nuo gurinei apply guri no pariba. Hitte already toma nangan doi te mane register age, sinotte tumi nuo gurinei apply guri no pariba. Toma detail ani bekkani mane income tax department-o idu, PAN card company idu register age, senotte nuo gurinei tumi banei no pariba de. Te judi link gorode oi tumi 1000 tenga bego first fine di poribo, tar pore te link guri pariba de. Te sen last date olode 31 tarik, March major 31 tarik. Te tumi olode ebar decide guriba de, hi tumi toma PAN card tan do Aadhaar card tan link guriba na no guriba. Te mor olode iben daitto mane Changma jat ijebe mui Changmagunore ei hoboran pogodang guri dibar sangotte, senotte ecche video bo through de mui tomare pogodang guri dilungi. Te ebar je je bicchot gela, mane jar jar PAN card age, judi tomar hobor pebar dab oide oi, check guribar, check guri sebar dab oide oi, toma PAN card tan doi Aadhaar card tan link age na nei, te ikkunu hengerini check gorana sen hoi dong ebar. Te check gotte olode bego first, bej deri no gurinei direct mui video bo suru gorong. Bego first olode hi guriba, Google-ot eba, Chrome browser bo huliba noi. Te huli hulai ibet search guriba de olode hi? Ibet ligiba gide olode INSURANCECOM, iye iben degor, insurance5plus com gurinei legana de, dot com no diba, com gurinei ligiba de. Mane ekkunu mui tomare sigengotte hengerini tumi check guri sei pariba toma PAN card-an loi Aadhaar card-an link age na nei. Te iye je legagan mui legilung, se legagan legiba, tar pore search guriba. Te ekkunu search gorana poredi tar pore hi gorana sen mui tomare gome dale bangi dim be. Iye ebet degor hengerini ecche. Iye bego uguredi je website-to ebo, te tomar dogan olen mobile version on thei pare toma Chrome browser bot. Te mobile version judi on thai de oi, hengerini ejede ai de. Degor. Te iye, ei legagan jokkene legiba, legi logai jokkene search guriba, iye ei legagan legi logai jokkene search guriba, tumi iye ibet je ikko photo dokke guri degor logo, ei logo bo sinno rago. Ede, iye ibe, ibet ole amar ikko soma puribo goi di. Te sot URL an agede olode iye ibet, HTTPS, te insurance5plus.com guri lega age. Te amar olode iye ibet, ei legagan ugure sibi subai ei site-ot soma puribo goi di. Te iben olode jokkene tumi insurance5plus.com guri legiba, okte okte bego uguredi no ebo. Okte okte advertise ejede. Hintu jokkene bego uguredi jini ebo, se toledi ekka guri gele je oi ei website-ot dibago. Te ibet somi somai ekkunu ami check guribong goi di ebar. PAN card-an loi Aadhaar card-an link age na nei sen. Te check gotte olode ei legagan ugure sibile obo. Te sibi subai ami ekkunu se website-ot somibong goi. Te iye se website-ot somilungi. Te somana poredi tar pore ekkunu hi gora puribo? Ibet ikkunu ekkan iye ibet ana dokke gurinei degor, ibettun, ibet sibi subai mane search guri parede. Te sot sibiba, te sot sibi subai ikkunu ibet legibade olode PAN, tar pore Aadhaar, A double A D H double A R, PAN Aadhaar link, L I N K link, te status guri legibade. Iye degor, PAN Aadhaar link status gurinei legana, tar pore te search gorana. Te ekkunu search-o guribong, tar pore te ami jettun nahi check guri paribong goi se page-an ejebogoi. Te iye ecche, ejana poredi ekka guri toledi jeba. Te toledi jana poredi ei photo bo sinno rago. Iye ibet, ibe ugure sibibade, photo bo ugure sibibade. Ei photo bo ugure sibong. Te photo bo ugure sibina poredi tar poredi ekkunu ami jottun nahi check guri paribong goi se page-anot somibong goi. Te ibet ikkunu check gotte goi hi gora puribo sen se tago ebar. Bego pas iyen toledi jeba. Te ibet ole detail-ani bekkani age. Hoi tarigo bidire mane link gorana, te hudukkun juribana di puribo, seno age. Te ibet olode ami hengerini link gorana sen no sebong. Te ibet ami sette olode ama Aadhaar card-an doi PAN card-an, mane PAN card-an doi Aadhaar card-an link age na nei, sen check guribonge. Te sen check gotte olode iye ibet debage toledi. Check your PAN Aadhaar link status guri age. Te se legano ugure sibibade. Te se legano ugure sibibayo, te aro ek polla engerine ebo. Click here now gurinei ecche, te sibe ugure aro ek polla sibi peba. Te ibet mui sot sibilung. Sot sibina poredi tar pore te ekkuno loading or degor, te loading ona poredi jot nahi ami PAN card-o number bo loi Aadhaar card number bo mari murai check guri paribong goi link age na nei. Se page-anot ikkunu ami lungibong goi. Te bego pas olode ibet open ok, te open ona poredi hengerine check gorana sen sigibong. Te prai open or, degor loading or. Te ekkuno iye ibet so ibet dibe box ecchon. Iye ibet olode PAN card-o number bo mari peba na toma PAN card-o number bo. Tar pore te ibet toma Aadhaar card-o number bo mari di peba. Te mari dina poredi tar pore check guri pariba. Te ibet mui nole link age, mui already link guri toyong, jokke nahi magana mane free guri link guri pare sokke link guri toyong. Senotte mui ikkunu sen degem be, gicche gicche guri link age na nei. Te no tele hengeri udibo sen no hoi dim. Link tele hengeri udibo sen ikkunu deba. Te jokkene free elo mane sokkene mui ektal manjore guri dong. Te ama adamot. Te mane sokke hintu mui 50 tenga, 50 tenga loyong hittey guri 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 dong mui ghor berei berei. Te ek dagi je je bichon no jan, tara no goron 50 tenga sip purinei. Te hintu ikkunu tara 1000 tenga di pebak ebar. Te ibet degor iye mui mo PAN card-o number bo loi Aadhaar card-o number bo mari dilung. Te mari dina poredi ei legagan pot potte guri udibo. View link Aadhaar status guri lega agede sen. Te se legano ugure sibi peba. Te ekkuno se legano ugure sibibongo iye degor. Your PAN, te PAN card number bo ecche, is already linked to given Aadhaar number, mane Aadhaar card number bo loi link agede. Iye ibet degor ani. Judi link no thai de oi, sokkene link nei gurinei udibo. Te engerine olode mane check guri pare Aadhaar card-an do PAN card-an link age na nei sen. Te senotte je je nahi Aadhaar card-toi link goccho, tomar ole link oye guri ebo, je je link no goro, link no oi gurinei ebo. Te link guribar ponne ole hengerine link gorana, seno mui tomare hoi dong. Te umulli eccho de page-anot ebade aro, mane umulli jottun nahi hengerine sommongi sot, iye ibet degor, mane ibet no sippe, umulli check your PAN Aadhaar link status gurinei ibet sibi subai umulli sot jeyedi ani, ibet mane sibi subai te ami Aadhaar card number loi PAN card number bo sibi subai check gocche oide. Te judi link guribar porane hole, hengerine link gorana sen hobor pebar porane hole, toledi ei ai, iye ibet ikko video age, ei video bo sei pariba de. Ei video bo sei sai sokkene link guri janiba. Hintu free guri link guri no pariba, mui tomare degeyong. 1000 tenga ekko fine di peba, tar pore te link guri pariba de. Te aja gorilung ecche ei video bo je je sela tumi ebar hobor pela ebar, mane check guri janiba ebar hengerini check gorana PAN card atun Aadhaar card an link age na nei. Te jar jar nei tumiyo udisso pela ebar, mane tomar Aadhaar card an do PAN card an link nei diyen. Te ei janonigan mane tomare dibette sangotte mui Changma Judge ijebe, mane tomare ei janonigan mui ei video bo through de tomare janei dilungi. Te abo ecche video bo endoge thum gorong, te aja gorilung ecche video bo tomar hamakkai guri gom lagilo. Te judi gom lage do ekka hamakkai guri like guri diba, share guri diba. Share ekka guri dibar puri no pello de, iben hitte important. Mane important hobor iyen ama Changma jattotte. Bana ama Changma jattotte noi, all India-t jidukkun nahi PAN card holder agon, taratte ei hoboran. Te tui, ami ole Changma jat ijebe ami Changmare share guribonge. Te senotte ecche video bo tumi ektal Changma idu share guri diba de, Facebook-ot ok ba WhatsApp-ot ok, jidu odo sat. Te je je channel-o ekka subscribe no goro, hamakkai guri channel-o subscribe guri toyo. Te se bare aro mui ekko nuo channel baneyong, sibeyo tumi subscribe guri toi pariba. Sibe link-an olode ei video bo toledi description box-ot age. Te obo ecche video bo endoge thum gorong, aro ekko nuo video loi jadi madi dega obar mui tomaloi chesta gorim.